Kala kita ditinggalka orang ti disayauka kitai pegi belelang ke menua orang lalu nadai pulai ngundang kitai ke menua agi. Nya alai ke sekali tu aku deka nyeritaka siku anak lelaki ti disayauka apai seduai indai iya pegi enda pulai agi. Nya alai baka tu ku iya peninga au aku nganaka pelandai aku. Ingat ingat lalat aku suba aka. Maya nuan pegi ninggal ke menua. Belelang ke menua orang ku jaku ngiga kereja. Berat ati apai seduai indai ngasuh nuan jauh bejalai. Laban umur nuan maya nya agi biak amai. Baru ngangkat ka diri bujang lamba. Tang nuan kering ati ngelaban jaku tagang seduai iya. Ku nuan madah, mutung getah di rumah nadai ga rega. Diau di rumah panjai pedis amai ngiga belanja. Sinu ga ti apai seduai indai ninga leka sebana. Bisi pemetul ga jaku nuan didinga sida. Tambah mega adat kitai bansa anak bujang enda tau enda belelang ke menua orang sebedau iya niri ke rumah tangga. Menining ai mata indai nyediaka leman naya ai mata apai nyampi miau deduran. Miring pedara dikena nuan nurun pagi ila. Aka, agi ingat aku bekal jaku ajar seduai ke penudi. Ku iya, Dom, pandai-pandai nuan ila nyaga diri. Begulai manah enggau orang anang belaya. Dom, maya kereja anang ngantung tulang, anang gawa minta sangkung orang. Enggai orang meda kitai baka nya. Tang Dom, enti nuan enda nyamai isi, anang ga ngirit iya kereja. Enti udah terima, simpan manah belanja. Ingat Dom, kitai kediri nyerat orang bukai sebatang kara. Enti belanja mekang, enda ibuh ngirumka kami. Itah ke belanja nuan diau di mengeri. Ngambi bisi ke penambat maya nuan bisi suntuk sendat ila. Nya aja anang enda ngundang kami enggau berita. Ngambi kami nemu pendiau nuan dini penunga. Awakka kami enda irau ati ke nuan belama-lama. Anang lupai dum ke asal penatai diri. Jaku anang rangkai anggap orang bukai asai diri menyadi. Anang ngeruntuhka adat budi basa. Dum. Antu mengeri enda sebaka enggau antu babas. Iya enda berupai munuh kitai manjuk belubah-lubah. Nya alai anang ngilap nuan besampi minta berekat Petara ngemata. Nya alai nya meh ajar seduai dikingatka aku. Jaku nya selalu dikenang kami sampai ke sehari tu. Berasai berat kaki nuan suba nurun gigi tangga Diring kami ngena ai mata. Au dia dum, diatu nuan medung lanjur lalu. Nuan baka jaku sempama. Nyau buai batu. Seleka berita nadai meh kami terima. Nuan dum nyau tenggelam kutu. Idup mati pen kami nadai nemu. Nuan nyu nadai ditemu dini alai penunga. Genap orang datai bejalai abis kami tanya. Sampai bepesan ba radio kami begiga. Tang semua nya bebuah ke pengasa. Diatu nemu nuan aka wai. Apai seduai indai kitai betengap ke nuan pagi lemai. Sampai makai seduai belauk ke nama nuan belama. Betah amai ga nuan ninggal ke seduai. Kati nuan bisi agi apai indai bukai? Nama penyalah seduai nuan bangat bedendam baka nya? Nya alai, enti nuan bisi ninga sada aku aka, pulai aka pulai. Kada ke seduai diatu agi gerai. Agi ulih enggau kitai berandau betunga mua. Enti seduai iya ila udah nadai. Bedarah leka mata nuan nyabak. Nadai meh seduai ulih pulai. Anang ngutuk kami nuan ila. Nya alai pengabis jaku aku aka. Enti nuan enggai bemalam, pulai hari. Enti nuan enggai duduk, bediri. Anang meh nuan enda ngundang kami. Kasih ke seduai betengap ke nuan belama-lama. Nyadi tanya iya munyi tu, Padah ka aku nama reti jaku dalam kitai Iban iya ke dikumbai orang tuai kelia ngantung tulang. Au, ngantung tulang. Ukai begantung tulang iya peninga mai kita saru. Ngantung tulang. Au.